Magending, oh, cang, cang gending. Gending apa aja? Magending ané moko-moko anak griya masih yo. Maksudnya? Di Gianyar. Iya, no. Di gembel tuh. Oh, Joni, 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 Joni Ablo. Oh, gimana gembel? Oh, gimana? Gending. Apa gundulné? Judul. Apa judulné? Sam. Eh? Kenapa salah? Ading, Sam. Salah ini. Wah, semangat laguné. Bos selem di malu. Demen tok nih konyang, nih konyang. Gua demen tok. Gending. Apa nih? Lo inget ilo dugasé pidan. Mabalih bulan, ngajak beli pesisi sana. Yo, yo, yo. Garang lagu. Iraga berdua. Lo inget ilo di bongkol pandané. Lo dadi jangé, beli ditu dadi kecap. Jalan jani majalan, Kéto maplalianan dugas iraga nu cerik. Gila atiné liang. Maplalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Sing sesangket ding janji. Adé kemo di. Ning montor ning jani. Man kijau lagi. Sing kemo. Oh, sing kemo. Sing nang mbah. Magending, Mian. Gending itu. Oh. Ada mah dukun sedang ngobatin macam pasien. Ada mah dukun. Kéngkén. Di kemo. Ada mah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya terus itu. Ada mah dukun sedang ngobatin. Wéh! Ini ada yang salah. Mbok kadung kelah ini, no. Dunen. Nak kéngkén kan kena penabuh ini, nenek. Pasti tuh ketuaan itu, nah. Niki. Ané udah ngajak baju ning amang, tuh. Amang iki. Tuh, sing ado lemahné, san. Oh, sing ado. Ulang, ulang, yang. Yang penabuh sing nyak ngiring benjok gelah mangkuk angkuk, nah, sing. Apa aja tepuk angkuk, oh. Lah. Ada mah dukun sedang ngobatin pasien. Nah, ada aja kamar lah, perangkat dia. Tak kenceng dulu, boy, tak kenceng dulu. Tak obé malu cetot, tak obé malu cetot. Plester, plester. Iya. Kenapa jelas kok dongkén kamel? Tung, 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 ceng. Uling-uling anu nah, kumatau nih. Asik. Bang Bayu kan nyembuh. Ini dek nih, dek nih. Kumakamit mulut, mah dukun baca mantra dengan segelas air, lalu air digelegak, cak gelegak, cak gelegak. Lalu pasien disemur. Ceng, wéh. Iya, kan bedelah. Adi bu, adi bu. Oh. Adi buang nomor. Jangan kena mau siap-siap. Nah, ulah. Mas, mas. Adi ulah menjerit yang Raden, Raden Suroso. Wah, perintah luhur Ida Ratu. Ratu Raden Suroso. Suroso. Pawibawa, aduh. Pawibawa. Aduh. Nih, para-para, aduh. Aduh. Manis kén beli. Nanging sebet bayun beli, seketé beli nawang adi. Engkén. Engkén. Ternyata anak muani. Sakit. Sedih, yén beli kanti madimang ngajak adi. Engkén. Ratu Betara Suryanendang. Ci uling duni ngomong kéto. Ya. Nah, betul kan, Nyai? Cerita. Nah, gék ajak dua, mapan tiang tepuk kiri. Mapan tepuk tiang ragané niki jak dua, minab ragané uning. Ring dija pasraman Sunia Merta. Oh, ngrereh pasraman Sunia Merta? Bener. Niki ampun pasraman Sunia Merta. Iya. Sira kal rereh mriki. Ini madan pasraman Sunia Merta. Oh, niki. Sedang melaha. Lalu. Sempet tekan gelah, mai sing kéto gelah nak ngalih Ida Ki Dukuh Anteban. Ngrereh Ki Dukuh Anteban. Bener. Nika boya tiang buron titiang tuh. Jagi ngrereh buron titiangé. Mriki nuwun. Nah, itu ngono kan. Inggih Ratu, Hyang Ki Dukuh, niki wénten tuh sakit sakadi baos Palungguh Hyang Ki Dukuh. Ini wénten nak bagus mriki tuh, tangkilin Ida Hyang Dukuh mangkin niki sampun wénten baos Ratu. Ramane Sri Dukuh Anteban. Wanti antem mabéda kanti mikanang cesta. Terus, terus, Matalah Ratu. Cara gamelan drama pesen Bapak. Nah, wanti antem ramya katon tekan Sri Dukuh Anteban. Ayu ati Ratu. Sakadi baos Palungguh Hyang Ki Dukuh, yéning wénten nak bagus mriki tuh tangkilin Ida sampun. Sapunika baos Palungguh Hyang Ki Dukuh tuh, bagus niki, niki sampun rauh tuh. Mangkin Ida sampun tangkilin. Oh, aku yogi nanu salah ripaku. Ya. Linapakan lireng manis lah mrene mas. Mula Ki Déwa Kesinatarya, tos sing keraton Jenggala. Mula Ki Déwa né bakal ngentosang linggih ajin Ki Déwa. Ngentosin linggih tiang Ki Déwa né sugra Ida Ratna Candra Kinasih. Né jani malarapan buat pusaka jana tunggal pamilih bapa tungilang. Besiken pasemetonan Ki Déwa né. Ané ada ditu di puri Pajarakan, kéto masih ané ada di puri Jenggala. Pamilih bapa di sesubané tunggal jagat Pajarakan kelawan jagat Jenggala né. Gento sadan pang sing belah keraton dadi dadua, besikang dadiang kuripan. Oleh sebab tu keraton Déwa madan Puri Agung Kahuripan. Kéwala ingetang, yadnya né patut jalanang Déwa, itu masih panjening ngajak. Yadnya apa dadane kasukertan. pisan, pang sida gelis Déwa Mantak Agung. Nah,